Give us today our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And living God, give us life. You chose the Virgin Mary to be the mother of the Savior. Look with love on those who are waiting for their deliverance. Living God, give us life. Through the mouth of Gabriel, you announced to Mary joy and peace. Grant that we may recognize in your Son the one who will fulfill the hope of all men and women. Living God, give us life. Mary welcomes your word. Your spirit covers her with its shade, and the word dwells among us. Prepare our hearts to receive him. Living God, give us life. You raise up the humble and fill the hungry with good things. Grant that your daughters and sons of the Montfort family help those whom the world has abandoned to get back their dignity. Living God, give us life. To you, nothing is impossible. You alone work wonders. Support our Montfortian sisters and brothers who are sharing the life of the poor in the face of injustice and violence. Living God, give us life. In the silence of our hearts, let us pray for our personal intentions. Shape us in the likeness of the divine nature of our Redeemer, whom we believe to be true God and true man, since it was your will, Lord God, that He, your Word, should take to Himself our human nature in the womb of the Blessed Virgin Mary. We make our prayer through Christ our Lord. So my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. Mga igsuon, pagampuka mo aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahang makagagahom sa tanan. Ang pagtuo mahinuan sa mga sala pinaagi sa kabumiling sakripisyo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Nausap kanimo. Santos kayo ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos ining mga kasa, aron mahimo kini ang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pag ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini inyong nga tanan ug kan-an. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasabong paagi tapos ang panghapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyong mga tinun-an ug niingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtubo. Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanal sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among Santo Papa, ni Ricardo among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Daga silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaampi sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulan sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa mga santos na nagatuman sa imong kabuton latas sa patuigan. Uban kanila ang kamatay ko, nagam ko ay payawan, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makahagaong nga amahan, diha kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Arong tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Manunubos. Ayo
matanawang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabuton at kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyo gali hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Karon ipakita ta ang pag-inig sa tunay. Dati